Yang kupirat kemarin Kemana? Kali yuk. di dia tahu ya. Kalak. Udah kok mama, tak paku. Awas, sirah. Gimana ya? Di tengah-tengah. Wah, ini sendoknya nih diumpetin. Jadi mengimat balik kilometeran dengan aduh. Mau wae. Dokat tuh. Kaitkan. Aduk dia. Aduk dah. Biarkan. Turun doang mandi kali. Air kamar lah.
sedikit. Ya, karena ya. Aduk banget lagi juga. Oh, Mau mating. Bentar lagi lah. aduk mah sedikit lah. Ya itu dia suruh 5 ember. Paling 20 ml lah cukup kayaknya aduk. Wah, itu sedikit. Biasa kan ngasih uci. Ayang ya sama ya matang gitu tuh. Itu. Nah, rumah soka kan jauh. Kan ayang urang. Harus sok bebas. Bebasnya itu lihatnya. Ulah sok api jeung urang mah. Sok biasa ieu urang mah. Aduh, Cuman gampang mah. Cuma kucuran. bagus. Lu aduknya lagi ditarik. Mana kita udah pulang? Belum datang mobilnya. Kayaknya udah. Iya tadi kita turun doang mandi kali. Ya. Ya itu juga bergabung. Ya teman. Bisa. Ayo. Sok cicing juga. Oh, Minta angin. air 1 ember nih. Sok Pak, Kita Pak. Kurangkan ya. urang kena Pak. Oh yes. Aduhnya, Ini biasa. kamu didorong ya. Oi. Ini udah diaduk. Nah, udah di mix. Oh, mau naonan. Ini taruh sini aja, sekalian nanti tuang lagi. Kalau dituang itu dimakan kalau Sunda. Purna, Anak mah eta. anaknya? Anak kalau mana? Anak mah. Benar. Atau ieu nu mun dikadiokeun Sabar, bisa balik, sih. itu Mun mending dicokol hanapna. Iya nanya Pak. Itu mesti kurinda kamari teh beak deui eta teh. Mangga Pak.
Mau aing mah geus disipu. Geus lejat. Ya, hanya tenaga kan. Atuh geus lejat itu kana. Lewat kebakaran aing nyipu gampang. Hop. Sana yang baru geprek. Nah, ember tah. Anu menang ke nanti ember heula tah. Iku pas pisan wae. Geus.